Hola, buenos días. En nuestra charla de todas las semanas, mirada integral a tu hijo. Eh, Hoy hablamos con Claudia de tos con flema. Exactamente. La tos con flema, bueno, insisto nuevamente, recuerden lo que venimos hablando del tema este de las tos, ya pasamos por la parte general, hemos hablado ya de la tos seca, y la tos con flema es cuando aparece humedad. Eh, y cuando aparece humedad, ¿qué quiere decir? Quiere decir que hay una situación externa, como lo veníamos diciendo desde antes, que además de molestarme, me pone triste. No me gusta. ¿Por qué? Porque puede ser que me pongo triste porque a lo mejor alguien me está criticando, o me está hiriendo, o me ofende, o realmente siento que no lo puedo resolver, entonces me pongo con, entre comillas, tristeza. Tristeza. Y Claro, esa es la flema. claro, pero este tampoco, bueno, no es que alguien habla mal de mí, es que yo pienso que alguien habla mal de mí. Seguro, obviamente, porque es lo Claro, que uno siente. claro que yo Eh, siento esto. yo estoy sintiendo esta persona que viene, a la que tengo que recibir y que no quiero, por eso empiezo con la tos. Después, si me sale flema, es porque me parece que tal cosa. Me parece que habla de mal de mí. Me parece que no le gusta que yo tal cosa. Eh, es eso, Claro, principalmente. volviendo a la suegra, que nos parece que, claro, nos irrita que viene la suegra y por encima tenemos seguridad aquí interna que todo lo que hago, ella va a sacar por fuera diciendo, imagínate que ella no tenía la polvo encima de Sí, los muebles recogido o la comida estaba malísima, ¿no? ujú, Y tal entonces es cual. este sentimiento. Así es como que, o por ahí, y bueno, digamos, sucede que por ahí muchas veces uno, bueno, uno dice, yo estoy cocinando y estoy cocinando bien porque me gusta, porque mis hijos comen, porque mi marido come, por lo que sea. Pero resulta ser que un día haces un postre, por decirte cualquier cosa, o una comida, una pasta, lo que sea, que a vos sentís que "Ay, me salió re rica porque le hiciste aparte con el mejor condimento, que yo siempre hago hincapié, es el amor. Haces con amor y todo sale rico. Pero resulta ser que haces con amor, salió riquísimo, pero de pronto te dicen, pero es que mi mamá, o es que la abuela, y vos decís, me entristezco. Pues, pero si salió re rico, yo le puse un montón de amor a la comida, y como que ahora me estás comparando con que tu mamá, que sería mi suegra, digamos, ¿no? O que la abuela, si te lo dice tu hijo, o sea, todo bien, pero me pone triste, pero si yo lo hice con todo, puse amor, puse pasión en esta comida, y me están como diciendo, como quien diría, me están comparando con esa persona que a lo mejor me está dando un poquito de bronca, como quien diría. Ujú. Que no es que sea que uno no quiere a la persona en sí, sino que me refiero a que como de pronto siempre estás viviendo esa comparación, entonces es como esa irritación, ¿no? De la cual también hemos venido hablando un poco, y que me siento ofendida, porque yo hice una comida exquisita y resulta ser que quien la hace mejor es la señora tal y qué sé yo, y que ahora todo encima no sé cocinar. Ujú. No, Claro, pero muchísimas veces este pensamiento surge solamente en un segundo, exacto. porque claro, sí, mi suegra cocina muy bien y ahí me quedo. Como doy una excusa que, bueno, que puede ser que mi comida no es tan buena. Ujú. O es distinta nada más. Yo generalmente digo, no es que no sea buena, es muy buena, pero es distinta por algo, Claro, pero es nada también, más. claro, es nuestra percepción y algunas veces surgen no sé, décimo, séptima parte del segundo, que Totalmente. me viene que yo soy peor, yo hago mal, un,
O directamente me viene me cae como si me cayera una ficha, como quien diría, como que no puedo superar a tal, alguien. o no puedo resolver, o no puedo ser valorada más que, digamos, pero es, como vos decís, tac, es una décima nada más. Y además esa décima es un desencadenante, ¿sí? Porque viene ya de otras historias que uno las tiene todas metidas acá en la cabeza, porque tal cosa, tal otra, tal otra, tal otra, y es que cuando vivís una, se activan todas juntas. Por eso Claro, siempre digo, se me paran los pelos, digo yo siempre, porque hago que esto también. claro, pero después no, claro, no nos paramos y después de una comida que todo está bien porque ya olvidamos de este comentario y cosas así, y después por la tarde me siento rara, me siento Claro, triste y mi hijo empieza una tos que poco a poco va con va flema. haciendo moco, moco no de la nariz, sino No, la flema, flema, como si uno dijera, le agarra hace una carraspera y tiene ganas de escupir, bueno, es eso, es la claro. flema. ¿M? Y otra vez llegamos a la pregunta, ¿y qué quieres escupir? Y ahí es donde va la diferencia, porque todo depende de las vivencias de cada uno y todo depende de cuál fue la situación realmente que viví o qué es lo que me está molestando o qué es lo que me pone triste, no me gusta, y eso ya es particular de cada uno. Ujú, claro, es la emoción que es debajo de Exactamente, todo esto, porque yo reaccioné de esta manera y tal, cada uno de nosotros va a actuar o reaccionar de distinta manera. exactamente, Ante de un comentario que la comida no es tan rica o yo qué sé, ¿no? exactamente. Vale, pues con esto os dejamos y si alguien quiere, podéis escribir el comentario por abajo. Tenéis nuestros correos y contactos. Muchísimas gracias. Un beso. Muchísimas gracias a todos. Nos vemos. Adiós.